Ӟечбуресь! Студиын ужа Валентина Русаева. Кутском валтӥсез бордысь. Эфирын иворъёсын адӟытонмы. Выльдэм бере йӧскалык лыдӟиськонни ӧсъёссэ усьтӥз. Табере сое улосчиосмес огазеясь дворецэн ниманы луоз. Нош Дэбес ёросысь Тыловай черкогуртын выль культура юрт ужаны кутскиз. Кыӵе луонлыкъёс усьтӥськизы гуртоослы? Йӧллэсь продукци поттыны кутскизы Эгра ёросысь Мувырын. Фермер Александр Корепановлэн малпанэз быдэсмиз. ГТО-лэсь куронъёссэ сётонъя эшшо одӥг площадка усьтӥськиз Ижкарын. Таяз радэ 78 номеро школа азбарын. Туннэ элькунысь йӧскалык библиотекалэсь юртсэ сӥё-дано усьтон ужрад ортчиз. Выльдон-тупатъян ужъёс 10 арлэсь кема мынӥзы. Табере лыдӟиськонниез пӧртэм ужрадъёсты но улосчиосмес огазеясь дворецэн ниманы луэ. Пыр-почгес таяз адӟытонамы. Библиотека Удмуртской Республики открывается! Калыке вӧлмем «Ленинка» нимо библиотека выльысь пумита лыдӟисьёссэ. 10 арлэсь кема возьмано луизы та нуналэз лыдӟисьёс, нош уката но отын ужасьёс. Юртэз выльдон-тупатъян ужъёсты вуттыны юрттӥз «Культура» йӧскалык ӵектос. Туннэ нуналысен библиотека шаерысьтымы вань лыдӟисьёслы усьтэмын. Ужало ини нимысьтыз дасям адӟытонъёс но. Калыкмес кыскыны турттӥськом, тужгес но егитъёсты. Соин ик со сыӵе тунсыко адӟытон, кытысь адӟиськом асьмеос клавиатураосты, мышкаосты, QR-кодъёс. Та сыӵе книгаос быръемыт адӟытонэ, кудӥз калык пӧлын тужгес но курымон книгаос. Библиотекалэн фондъёсыз куать этажъёсы интыяськозы. Лыдӟисьёс понна кык этажез ужалоз. Туала куронъёсъя лэсьтэм бадӟым залъёсы огдыре 200-лэсь ятыр адями тыроз. Йӧскалык библиотекаез данъяса гожъяськись Богдан Анфиногенов нимысьтыз кылбур кылдытӥз. Та юртэн солэн кемаласен шунытэсь кусыпъёсыз. И таӵе бадӟым стопкаосын книгаосын, ещё басьтӥськом вал книгаосты дасяськыны. Вот, и мыным со туж кельше вал, зэмзэ вераса, читальный зал особенно. Вот, и, конечно, туж мӧзмыт луиз, туж сыӵе вал куректон, что со ворсаськиз, и мон уг малпаськы вал, что сыӵе кема кыстӥськоз та дыр. Вот, и, конечно, мон туж-туж шумпотэмын, что нош ик можно пырыны. Туннэ элькунысь йӧскалык библиотекалэн фондаз 1 миллион 500 сюрслэсь ятыр книгаос лыдъясько. Та вакытэ соос пӧртэм интыосын ай, пумен берен татчы вайылозы. Библиотекаын вань нимысьтыз конференц-залъёс, крезьгуръя кунокуаос, вунэтэмын ӧвӧл ляб тазалыкен лыдӟисьёс но. Выль юрт пумысен мылкыдъёссэ ватыны ӧз быгаты Элькун тӧро но. То, что получилось, превзошло все мои ожидания, честно говоря, абсолютно, вот на 100%. Поэтому ту афишу, которую я сейчас вижу, ну, это классно. Мне хочется прийти в Национальную библиотеку. Поэтому это не просто точка притяжения, вот физически прийти сюда. Я думаю, что это будет некая точка модерации вот такого процесса культурного в республике. 1958-тӥ арын ӝутэм юрт табере кык поллы бадӟымгес луиз. Туала ужан амалъёсты кутыса, библиотека лыдӟисьёс азе выль луонлыкъёссэ усьтэ. Валентина Русаева, Юрий Зелененький, «Иворъёс». Нош Дэбес ёросысь Тыловай черкогуртын крезьгурчилы Геннадий Корепанов-Камскийлы сӥзем «Певец земли удмуртской» нимам фестиваль паськытгес радъяськоз. Сыӵе луонлык кылдӥз выль культура юрт усьтӥськемен. Татьяна Трофимова адӟиз воштӥськонъёсты. Дэбес ёросысь Тыловай черкогуртысь «Завалинка» но «Ошмес» ансамбльёсысь кырӟась-эктӥсьёслэн выль культура юртын нырысетӥ бадӟым концертсы. Клубез усьтон ужрадлы но куноосты пумитаны кема дасяськизы. Артистъёс тулкымъяськемзэс уг возьмато ке но, выль интыын асьсэзэс кузёен уг шӧдо на. Али только усьтӥськиз но, ми дышымтэ на, ми дышемын вужаз, отын милям пельпумъёс но, ай, татын милям тазьы зӥбиське на. Как аж так улӥм ке, дак соку, может, тоже тазьы луоз. Ӧсъёсты но ум на шедьтӥське кытчы. Кытӥ пырыны ум валаське на. Татчозь гуртысь артистъёс понна кыкетӥ дорзы пулэсь лэсьтэм вужмем клубзы вал. Арлыдызъя со даурез кемалась ортчиз ни, 130 ар талэсь азьло ӝутэмын. Выль культура юрт пуктон ужъёс татын 90-тӥ аръёсы кутскизы ни, но коньдон ужпумъёсын сэрен гуртоослэн сое возьманзы туж кема, 30 ар пала кыстӥськиз. Тани ньыль-вить ар золгес витим ини, малы ке шуоно, вуж культура юрт туж урод луэмын ини вал. Соин ик тани малпамы вал Геннадий Михайлович Корепанов-Камскийлы юбилеяз усьтом шуыса, но ӧжыт ӧз пӧрмы. Дано улосчизэс, крезьгурчиез Геннадий Корепанов-Камскиез данъяса, выль культура юртын нимысьтыз сэрег висъязы. Адӟытонэ поттэм арбериосыз татчы вуж культурая юртысь выжизы. Тӥни та стенамы луоз выставочный зал, посвящённый имени Геннадия Михайловича Корепанова-Камского. Талэн ведь со фортепианоез. Тае ик ми пыртын татчы выримы, и италмас не, озьы гинэ тӥни та италмасъёс но уг сыло. Культура юртлэн липетэз улэ выжиз библиотека но. Татчыозь со вить пӧртэм интыосты вошъяно луиз, берлозэ эмъяськонние поттэмын вал. Милям отын пеймыт вал, али югыт, ваньзы шудонъёс милям луозы, выль книгаосмы но вань, выль журналъёсмы но вань. Малпаськом, калыкмы больше луоз. Ар пумозь шаерын эшшо куинь культурая выль юртъёс усьтӥськозы на. Нош 23 клубъёс выль сезонзэс тупатэм юртъёсын кутскозы. Культурая удысэз азинтонъя ӵектосъёс таин гинэ уз йылпумъяське. Кӧня коньдон вуиз ни милям удысамы, 1 миллиард 700 миллион коньдон висъямын ни туннэ нуналлозь, та вить ар куспын, Удмурт Элькунын культураез азинтон понна. Мон оскисько, национальный проект 2024-тӥ арозь кыстӥськоз ай, эшшо миллиардлэсь тросгес асьмеос коньдон басьтыны быгатом ай. Нош Тыловай культурая юртын вуоно бадӟым ужрадъёсты ортчытъян сярысь малпасько ни. Вуоно арын Геннадий Корепанов-Камскийлы сӥзем «Певец земли удмуртской» нимо фестиваль куноосты пумиталоз. Татьяна Трофимова, Юрий Дроздов, «Иворъёс». Элькунысь эмъяськонниосы туннэысен нош ик электрон амалэн гожтӥськон мытэмын. Со сярысь тазалыкез утёнъя министерстволэн пресс-службаез ивортэ. Тодады вайто, коронавирусэн паськыт вӧлмыны кутскеменыз поликлиникаосы интернет пыр гожтӥськон пӧсьтолэзь пумын дугдытэмын вал. Нош али куазь кезьытскем бере йылыны кутскиз кынмам висёнъёсын черламъёслэн лыдзы. Эмъяськонниосын бадӟымесь черодъёс кылдӥзы. Со муг луиз интернет пыр гожтӥськонэз выльысен радъяны. Берло нуналъёсы ОРВИен висисьёс шаерамы кык поллы йылӥзы. Нош коронавирусэн черламъёс пандемия кутскем дырысен туннэ тужгес но трос пусъемын — 230 адями. Йӧл, йӧлвыл, кузятэм но йогуртъёс лэсьтыны кутскизы Эгра ёросысь Мувырын. Татысь фермерлэн Александр Корепановлэн кемаласен вордӥськем малпанэз быдэсмиз но, со усьтӥз переработкая цех. Лена Слесарева пыр-почгес. Мувырын бадӟым люкетэз кыскем йӧлзы нуналлы быдэ 1,5 тонна котырын татчы вуэ, переработкая цехазы. Фермер возёсын кивалтӥсьлэн Александр Корепановлэн кемалась вордӥськем малпанэз куинь толэзь талэсь азьло зэмаз. Юрттэт 10 миллион манет грант улсын вуиз гурт возёсъя элькун министерствоысь. Туж шумпотоно, милям со туж бадӟым вормон. Но али, конечно, ум на валаське ай пайдазэ со табышсэ, мар-а шуод но. Быдэс ваньзэ ум на йӧлмес обрабатывать кариське туннэ нуналлы. Ну, али тани кефирлы декларация лэсьтӥськом на, кефир лэсьтыны ӧдъям ке, наверно, ваньзэ каром йӧлмес асьмеос. Мон эскерисько кислотность йӧллэсь. Луиз 16, значит, со умой. Качественный йӧл. Сиён лэсьтон висъетэ сюрон азьын йӧлэз одно ик лабораториын эскеро. Сое асьсэ фермаосысь вутто ке но, котыр ласянь вань куронъёсъя чаклало. Наталья Корепанова татын толэзь мында тырше. Кышномурт Мувыре ог 20 иськемысь, Кабачигуртысь ветлэ. Озьы ке но уг ӧпкелы. Кылем арын сӥзьыл ветлӥм ми татчы шутэтскыны. Тӥни та цех лэсьтӥське вал. Мынам была мысля такая, что мон татын ужасал. И всё. Яра мыным татын, вообще яра, коллективзы туж умой татын, яра. Ну, с настроением ужаны ветлӥсько. Переработка цехын али тямыс адями тырше. Ваньмыз сямен бускель гуртъёсысь вуо. Туннэлы татын йӧллэсь ньыль пумо сиён юон: йӧл, йӧлвыл, кузятэм но йогуртъёс лэсьто. Сегодня у нас 5-процентный творог. Ещё минут 10, в принципе, он будет готов. Рабочий день обычно начинается с 7 часов, заканчивается, как отработаемся, как выполним все заявки, как сделаем всю продукцию, примерно часов до 7 также. Иногда до 5 часов, иногда до 7. Та вакыт поттэм сиён юонзэс ньыль ёросъёсы но Глазкаре вутто. Шуг-секытъёс ӵапак вузкарон ӧрын кылдо. Ну, секытгес, конечно, секыт. Тань куиньметӥ толэзьзэ но, ну, слава богу, шуод, что со быдӟа кариськом, ну, урод кылъёс нокин но ӧз на вералэ, умой СМС-каос но сяльыло, соизлы шумпотоно. Городъёсы секытгес пырыны, малы ке но шуоно, отын тачак производительёс но, кудъёсыз магазинъёс уг на басьто милемды. Соин оскон продукциялэн ӟечлыкезлы, солы татын туж бадӟым саклык висъяло. Со ик юрттыны кулэ инты шедьтыны вузкарон ӧрын но. Соин азьпала малпаназы кефир сяна сыръёс но лэсьтыны. Лена Слесарева, Василий Хохряков, «Иворъёс». Нош матысь кӧснуналэ Ижкарысь космонавтъёслэн парказы сяме пырам «Горд» фестиваль ортчоз. Туэ солэн удмурт шӧмыз уката но зол шӧдӥськоз. Валтӥсь сцена вылын «Удмурт кенеш» огазеяськонлэн презентациез радъяськоз. Собере дендропаркын сӥё-дано усьтӥськоз «Валче» нимам удмурт сэрег. Удмурт калык пӧлын туж трос горд йырсиё адямиос, и малпасько, со туж интыяз тупа асьме удмурт сэрегмес усьтон но. Эшшо но со герӟаськемын шунды мумыен, шунды но со пиштӥсь горд символ ведь шундылэн. И татын но ми нырысь ик люкалом асьме азьветлӥсьёсмес, асьме ёзчиосмес, удмурт калыкез, городын но сыӵе интыос кылдо шуыса, кытын чузъясько удмурт крезьгуръёс, кытын эктыны луэ удмурт эктонъёсты, удмурт дӥсяськыса лыктыны. Грант утыса, Можга ёросысь Бадӟым Учай школаын мультистудия усьтӥськиз. Мультстанок, камераослы штативъёс но микрофонъёс басьтӥзы. Пиналъёс ужаны кутскизы православилы сӥзем мультфильмъёс лэсьтон бордысен. Уго ӵектоссы «Православная инициатива» конкурсын вормисе потӥз. Школа валче ужа гуртысь черкен, отын воскресной школа но кылдытэмын. Валче проектсы улонэ пыӵаз ни. Благополучательёс вал милям и школьникъёс, и воскресная школа, и милям вань дети с ОВЗ, ми соос доры но ветлӥм, соос но пӧрмытӥзы, и коррекционной школаын тоже пиналъёс, соос тоже али ужало, тоже мультфильм бордын. Раз мон батюшкаен кемалась ужасько ини, сыӵе вал милям идеямы воскресной школалы маке но лэсьтыны шуыса. Нырысетӥез конфессия куспо спартакиадалы йылпумъянъёс лэсьтӥзы. Котырес ӝӧк сьӧрын пумиськизы элькунысьтымы вань вӧсьлык огазеяськонъёслэн ёзчиоссы, элькун кивалтӥсьёс. Спартакиада толшорлэн берпуметӥ нуналаз Галина Кулакова нимо спорт огъетын усьтӥськиз. Озьы сизьым толэзь ӵоже командаос куас вылын, шахматъя, ӝӧк выл теннисъя, спорт туризмъя ӵошатскизы но кросс бызизы. Огъя ужрадэ пӧртэм осконэн улӥсь 800 пала адямиос пыриськизы. Тужгес но трос Ижкар епархиысь командаос вал, 38, собере Глазкар епархиысь 14, нош мусульманъёслэн вожвылъяськонэ ньыль командазы пыриськиз. Котырес ӝӧк сьӧрын люкаськемъёс спартакиада приходъёслэн но конфессиослэн кивалтӥсьёссы куспын ӵошатскон радъяны, турнире тросгес нылпиосты кыскыны, уногес спорт амалъёсты пыртыны ӵектӥзы. ГТО-лэсь куронъёссэ сётонъя эшшо одӥг площадка усьтӥськиз Ижкарын. Спортъя быгатонлыкъёсты дунъяны луэ табере 78-тӥ номеро школа азбарын. Спортъя выль огъет «Демография» йӧскалык ӵектослэн «Спорт — норма жизни» улосвыл проектэзлы луыса усьтӥськиз. Элькунамы со 2019-тӥ арысен улонэ пыӵа ини. Благодаря тому, что очередную площадку ГТО мы открываем, таких площадок уже будет восемь к концу этого года. Пять — это в последние два года у нас появились в городе. В этом году школа 78, 97-я школа. И дополнительные средства у нас ещё добавились, выделены на стадионе «Локомотив». Там тоже появится вот аналогичная площадка ГТО. 78-тӥ школаын физкультура урокъёс табере татын ортчылозы. Дышетӥсьёслэн верамезъя, тренажёръёс мугорысь вань ёзъёсты кыдато, кужмо луыны юртто. Собере татчы ветлыны быгатозы быдэс микрорайонын улӥсь мылкыд карисьёс но. ГТО-лэсь куронъёссэ гадьпуслы быдэстон луонлыкъёс усьтэ. Тазалыкез юнматон сяна, вылӥ дышетсконъёсы пырыны ватсаса баллъёс сётэ. Матысь дыре таӵе ик площадка усьтӥськоз на Ухтомской ульчаын но. Туннэ понна вал та берпуметӥез ивормы. Ӟеч луэ.